Değerli izleyicilerimiz, Murat TV'den hayırlı akşamlar, selamünaleyküm. Gelê temaşekarê ezîz, şûn şima xeyrî bo. Bernamo Zazakî ma înayê huzur şima. In bername ma serêko dewam ken. Ma in bername Zazakî kar kên û derheq îlim, edebîyat, sanat, her mewzû ma kar kên, ama Zazakî kar kên. Înşallah ma fayde resen miletê ma. Misafir ma est Burhanettin Dağ Hoca, tim ben misafir ma, serê çimû ser omo, xeyr selamet omo. Hocam, ti xeyr ome. Selam aleykum, xeyr mend. Aleyküm selam. Şêr şima xeyr o. Elhamdülillah, Allah razî, teşekkür ederim. Şima se kên? Keyf şima hol? Cumali Karaman Hoca, epey yo mudo ma nêdîyo, kot ma vîr. Ustad, ti xeyr ome. Xeyr mîyon de, şima zî xeyr ome. Sarê çimû ser. Şon şima xeyr ib, bernome xeyr ib înşallah. Ti niweş kot, ti niweş kot, uca ra pê ma zaf qal nikê îna. Raşt, raşt. Fakat durum to hol ese. Elhamdülillah, çok şükür, çok şükür. Maşallah. Çok şükür. Vaziyet hol. Evet, hol. Hocam, tay çî est, gereka ki vêrcû bizon ki enê ma û ma vun ma enî zaf ser nivindên. Îmam Şafî, en memleket ma, welat ma, şar ma vun ma mezheb Îmam Şafî serê. Feqet ma pîyor vun ma çendek Îmam Şafî şinasnên, çendek nişinasnên, kum pêr yi şinasnên, kum pêr yi nişinasnên, yo merdim, yanî ben hem feqîh ben, hem şaîr, yo merdimo, yo alimo, zaf pêrya xususîyetîn est. Yo pera şaîr, yo pera feqîh, yo pera aktîvîst, yanî memleket meselo memleket ser vinden. Îmam Şafî, yanî îna yo çend pêrya ke eşkên gun tira, aye ra ma en bername Îmam Şafî ser vindên. Feqet en bînate şaîr ma zî est, yên Îsmaîl Baytemur, înşallah ma, înşallah, dawet kên yên. Ez, Süleyman Ertuğrul, şaîr bestekar ma yên. Ez, ham Ahmet Çiçek birê ma yên. Ma îna yinîz yên reng dun bername ma. Belê. Ez a misafirtî, Abdullah Hocam, ez a misafirtî, belkî yo çend deqey ver vej şuir se, qusur meunî, ez şima ra îzin gin, musade gin. Enê ma program televîzyon nîyo. Îna yo format ma ser sohbet meclis yo. Yenî, şinî, ma îna sohbet kên. Tabii, tabii. Nê, nê, awiz gon ki, yanî, muhîm bigîrî, gon ki ay goşdarixon xo ra, ay temaşekerdo, yên zamon xo donî, waqit xo donîn gurîyo. Aye ra belkî yew çend deqe ez hanî ver biqedên û ez şima ra musade bur. Ti vun problem yok, sorun yok. O çîz vun, İngiliz vun no problem. Erebiz vun la muşkile. La muşkile. Evet, evet. Ma pê tu dest kên pê. Estağfurullah, Burhanettin Hocam, ben, Burhanettin Hocam, belê. Çî, yönetmen ez a. Tamam. Ma tabî tu, ma tabî tu. Îmam Şafî heyatî ser inqede yo çend kelîme tu ra biweste. Ti vun Îmam Şafî kum? Îmam Şafî, hanî Muhammed bînî Îdrîs, ey zî Şafî mezhebî ra, mensub Şafî mezhebî yo. Yanî mîyon mezhebûn ma yew ferq ra zîyade, yanî ferq Ma beyntarê yin fînayîş ra zîyade, eyro vatê kom îmomî mezhebî ma rê daha problemonê ma û hadîso hal ken ma önî nayî. Yanî yoksa, yanî yew yew ra alim ib, yew daha zîd alim ib, in xusus ra zîd, yin aw fikro ki aw ruej ewnîya ayeton û hedîso û ser usul dîna qayde qural nay rue, ê ruej ma d, yanî hele hele mintiqay ma d, yanî milet Şafî ya, çawono ki mileta ma Şafî bî, îmom yin zî Îmam Şafî bi se gon yê rind bişinasn. Yanî ki yew dima şûn û ki nêşinasnen, ki senî away tey embazê kên. Yanî ma yew raye ra şûn û ma embaz xwu nêşinasnen. Yanî embaz ma çina û howl û xirab û in raye ra se keno, çi keno, çi nîyet ra, çi meqsed ra. Mezhebî zî nû, yanî mezhebî zî yew rayer o, ma aw rayer ra şî, in rayer ma ben ça, in rayer, yanî ma ben huzur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, in rayer ma ben huzur Allahî. Îmam Şafî ez in xusus id, înşallah ma dim ra yên derheq id qal kenî. Hîcret ra 150 ser bad hîcreta mo dinya, Gazze de mo dinya, ve tehsîl xwu zaf cayon de. Yanî Îmam Şafî ferqê inu yew mintiqa de nêmend. Yanî we kultur mileto û urf adet mileto gore înanc yina, bineyna daha ay alimon ki yê ra verî, yin ra daha zîd yew çîyê esto, xususîyetê estî. Mesela şîyo Mekke, Mekke cidî yew tehsîl heyatî yê virazîyaw. Dim ra şîyo Medîne, Medîne de naw yew tehsîl heyatî yê, heta Muwatta Îmam Malik kerd ezber yanî. Ê dim ra ma ewnînî ki Yemen esto, Baxdad esto, dim ra Misir esto. Ay cay bînê ki şîyo geyraw ayno ma nîyezon. Yanî inînon de mucadele kerdo. Yanî inînon de kitab nuştî, tedvîn kerdî, munazara kerd alimon de, fikir xwu, fikrîyat xwu, rey xwu Îmam Şafî da ver. Înşallah ino tarîf û kilm ra pey, derheq Îmam Şafîî de, eyro şexsîyetîyey û fikrîyey senî hawa rayir ma kên roşn, aya roşnayîye yey ra îhtîyacîya ma çiqas pê esta, ma ay ser vindên, eke en hawa ona yew neseb olarak to çawonok va, neseba yey Qureyşî yo, Îmamî Şafîî resen Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem ced yin çî be, heta en xusus id, yanî kronolojîk yew neseba yey zî esta ma ona hanî derg nîkir. Yanî ino inî ra, awa ay ra, awa ay ra, awa ay ra. Feqet we zî neseben Qureyşî yo. Ma şîn vajî ki Îmam Şafî Ehlî Beyt ra wo. Yanî ma inî rehet şîn vajî, yew zî ez qey, dim ra ma belkî nî ra behs kên, çaxono derheq Hezret Elî de tonin fikir beyan kerd û kitab nuştî, Îmam Şafî qarşî yin redîye nuşt. Aye ra tonin pey rafizîyeya îtham kerd. Va eger heskerdê Elî Elewîyeya se, rafizîyeya se, va wa bütün dünya bizonuk ez in taraf id. Ma ewnênî ki Îmam Şafîî 54 ser yew umir kerdo. In 54 serrî de 400-500 hezar ser yew birikim ard werte. Allah yew zeka, zaten yew alimî de îlim tene kafî nîyo. Yanî alimî rî zeka tene kafî nîya. Ma Îmam Şafî de nîvênên. Îmam Şafî hem zeka îfrat nuqtasî de, nuqtayê îfratî de, ama Îmam Şafî de muhakeme pêrin ra ver. Yanî ma çaxono ku usulü dîn muhakeme ra vejîyen. Yanî muhakeme çin êbse usul çin. Yanî muhakeme pê usul pê muhakemeye yen meydo, ma ewnînî kî ma beyntarey û ehlî hedîs û ehlî reyd müthiş yew muhakemeyê est. Yanî in muhakeme zî muasirûn yê, ayîk yê dim ra imey pêrin teqdîr kerd. Vat in muhakeme ma hama yew înson id nîdîyo. Yanî ma in muhakemey, çunkî hem fetwa ehlîyetî yê zaf gencîye yê dest pey kerd. Yanî hama gencî bû, hama ton nêresay bulux yê dest bi fetwa kerd. Yanî inu zî, hanî ma vun xerîb zeman, yanî zemun xwu de yew xerîb yew durum. Yanî ona yew, ma vaj yew mîsal, yew örnek çin yanî, hanî dönemî yê de. Aye ra Îmam Şafî ma in xususîyetîyê ki ewnîn ê ruj ma, o tonî zî mesela in alimû in, ma vaj wecih ra in cephe ra nêşinasnên, û yen ra von ya, yew ruj yew tenî ona hanî alim çî kerdin, va huwe reculun ene recul, mi va ente recul ene recul. Ondan sonra yers bi, va Ebu Hanife va, wez yew înson, va ez yew înson, mi va ti z yew înson, ez yew înson, ti çina yanî ti. Öyleyse yanî arê min tu farq çina. En xusus ti zî înşallah ma derheqê Îmam Şafî de qal kên. Buyurun, qusur mewn, mi binê kerd derg, qusur mewn. Estağfurullah. Keke Süleyman, ti xeyr ome. Xeyr ome Süleyman abi. Xeyr ome. Saet weş. Şima hocam, ez tu teşekkür ken, îna tu yanî mufassal, in qede kilm kilm tu ma îzahat da. Allah tu ra razî. Burhanettin hocam, tu ra ez pers. Aynı sual e pers, bence ma kuên çî tafsilat. Yanî tu çimit sok Îmam Şafî vacîyen. Îna pê çend kelîmo tu Îmam Şafî kum senîn? Ma ki Cumalî Xoce ra, ya selam Allah şima pîyorno ser o, ve rona ma in bername Zaza yo aşm esta ma, yo aşma ziyad o, yo di aşm ma îzin dib, tatil dib, ma nişke bername viraz. Û ez pîyorê ombazon ir silom ken, hurmet xwu pîyornon ir vun, Allah destegîr şima pîyornon ib. Qedok şima va, milet mintiqê ma Şafîî ya ve dinya de nizdîyê 450 milyon îra 500 milyon fetwon Îmam Şafîî gore hereket kun. Yo însono, yo rîyeça zaf gird, zaf pîl xwu pê verda. Yo nuqta de wi en verîn, ama aye en nivûn. Kum eger aye vaj se, huncî zî yo qelem mi ra gön. Va yo ina zî va yo çî bi, yanî yo pers im şib. Ama xeberdayîş mi di, yanî eger hol gueştarî bikir se, cewab im pers û xeberdayîş id. Pakistancun yo vateyîn est vun, zebanê yarê men Tirkî yo, men Tirkî nêmîdana. Yanî zon bes mi Tirkî yo, ama ez Tirkî nizon. Îmam mi Şafî o, ama ez Şafî nişinasnen. Îmam mi Henefî yo, meselen, mezheb id veya Henbelî yo veya Îmam Cafer, ez nişinasnen. Eni maqul yo gure nîyo. Ay ra ma wazen emş, yanî en îmom bid şinasnayîş derheq heyat yid, derheq fikir yid, nuqtê muhim Cumalî Xoce îşaret ke, ez ayn binêna ken a. A nuqta en muhim ena wa, yanî umrî zaf derg nîyeb, 54 serr, Ama umrî zaf herab. Zaf herab, zaf bereketlî. Ay ra ma Homay ra wazên, netîce ma vun tim emir derg, verê ma vaj yanî emir herab. En qede çend heb merdim tarîxî de est. Hocam, hışırtı geliyor, ses geliyor. Neredense bilmiyorum, bir yerden ses geliyor. Yani şey oluyor, hışırtı yani. Çend merdim yanî est en qede tarîxî de zaf merdim est, umrîn zaf kilm bîyo. Cumalî Xoca herhalde vengo tu ra yo. Ne, ne, ne. Yo ca ra xişirtîya yena zaf, xişirtîya yena. Yo deqa, ez enê xwu biqefên. Ma tecrube bik yo deqa. Ha. Inkê hol, tamam. Mesela, Gazalî 51 ser cuyo, Îmam Şafî 54 ser cuyo, Hezret Îsa 33 ser cuyo, Hezretî Fatime 28 ser cuya. Umrîn kilm ama umrêko bereketlî yo, heraw. Şafî rahmetullahî aleyh, ayn raw. Ay ra ez wazen hêdir pê yo vatê yê, yanî dest pê bikir, vatê yê Zehebî neqil kin. Şima zon Zehebî. Hocam, ma vatê yê xwu vîra nîyek, Ahmet Çiçek, kamerê xwu reşti ki, ti xêr ome. Şaîr Ahmet Çiçek o ome, serî çimû ser ome. O, Zehebî, o îşaret sêr est, ay bitad, o kamerê xwu kîş ser wen. Ahmet Çiçek. Tamam. Zehebî yo kitab çi yo? Yo deqa ti musaade bikir. Temaşekar ma est, ma yin ra zî vaj şima xêr ome. Îbrahîm Bukan ho îtya, serî çimû ser umo. O sobna Refîk Gürçay estu, sobna temaşekar ma est, serî çimû ser ome, Homa yin ra razî. Kerem bikir hocam. Zehebî Tarîxul Îslam ve Wefîyatil Meşahîr vel Alam, yanî en kitab meşhur yo, 224 heb kitab nuşt. En kitab iz 53 cild inkî yanî neşir bîyo. Uca wextê Îmam Şafî ra behs kön, pê en cumle dest kön, en cumle yo meşhur yanî Îmam Şafî ra. Vun yo merdim Qur'on biwun se, hurmetî yê, yanî ehl Qur'on, Allahu Teala hurmetî yê kön zîyad. Ew fiqih ra, yanî meşgul fiqih o, fiqih ders don, fiqih musun, Allahu Teala qîmetî kön zîyad. Yo merdimik bi hedîsa îştixal kön, Allahu Teala delîlun yê kön pît, kön qayîm. Yo merdimik zon sir, ombazî ge îtya zon sir, edebîyat sir vun xeftîn, ay bin ruh yin bin nazik, bin zarîf. Se Suleyman abi, se Ahmed abi, yanî nazik yo, yanî ruhîye tê vira edebîyat, înson ruhen kön nazik, kön zarîf. Ve yo merdimik matematîk sor bixebse, muhakeme yê bin zaf ki Cumalî Xoce îşaret ke, yanî muhakeme Îmam Şafî. Zaten îmamun verînun, medresun verînun, pîyorunun matematîk sor xebat kerdyen. Ema yo merdimik vun emelun yê temîzê çin ya ve hereket yê pak nîse, emel yê temîz nîse, ne fiqih, ne matematîk, ne Qur'on cêr fayde nikön. Hocam, peynî ra yo veng ho yo ca ra yo, nizun, zaf o rahatsız kön. Mi va, o, uca ra pê di heb dönem heyat Îmam Şafî, ew mar muhîm êr. Tabî kî qedo Mela Abdullah va sîyasî heyat id mudahil ib. Min şelik çinê ho bin se, xeberê yi bî, mudaxele kerdên. Ay ra walîg Yemen di zulm kerdên millet, wi zî qazî bi uca ve vernîyê zulmî girot, millet omê yi ra şikayet kerdên. Yanî yi ra şikayet kerdên. In walî Harun Reşîd ho enqede zulm kön, zulm kön. Wi zî tabî enê sor vinert ve millet heta heta yi di omê pîyeser, ena fir walî çi ke, şantaj ke. Ve enê bîyo Elewî ve eno ho Rafizî ve eno ho Yemen, milletê Yemen aleyhê Harun Reşîd id ho, yanî teşwîq îsyan kön, cir yo papuç viraşt, dosya viraşt, va bîyo Rafizî, yanî uca ra pa heşt tenûna, heşt heb însonûna da ardiş, ard Reqqa, Sûrîye, uca di yanî muhakeme yi viraşt, umbazî pîyor îdom ke. Muhammed bin Hasan eş-Şeybanî, talebe Îmam Azam Ebu Hanîfe, talebe yi, baykî hukmat id yetkî sahîbî, bînatê Muhammed bin Hasan eş-Şeybanî û Îmam Şafîî di munazare bî, xeberdayîş bi, yi şefaat ke îdom ra wi xelasna, nûzik, wizik, yanî îdom kêden, ama heşt heb ombazî yê îdom kê. O vateg Cumalî Xoce îşare ke, o mehkema di ew vat. لو كان حب أهل البيت رفض فليشهد الثقلان فإني رافضي. Eger muhebbet ehlî beyt û qicûn peyxamber heskerdiş rafizîye se, îns û cin wa pîyor şahid ib, ez rafizîye. Ene yanî papuç. Ez ûne yo cad er yo qaynax id, von îşte Yemen id cir yo komplo ke, ama ena komplo a nikon kitab. Ya a kîren, ena komplo çinê. Sebeb, qey ard, qey muhakeme ke. Ve tarîx Îmam Şafîî, tabî kî qewlü qedîm, qewlü cedîd, yanî vato verîn, vato peyîn. Qey vato verîn, qey vato peyîn, çi çi bi sebeb, yi vatê xo degiş kê. Îmam Şafîî, tabî kî, nêzik yanî ez xo vîra nikir, deykê yê bütün yanî emegî, çoy hende deykê yê, yi ser emegî çin yo. Yanî xebatê yê, fedakarê yê, yanî di sereb dêsî re gena ona Mekke, Şiyabul Xewf yo ca yo mintiqa yo, yanî qulik id uca cuyên, heta wextê wazon walî Yemen vun, xelîfe ra wazon vun wa biyor Yemen, qazî Yemen ib, perê rar çinî, deyk se kena, deyk ona bun xu kena îpotek, binê peron gena, ê peron dona yê, vuna enu wa, yanî xerc ra, xerc ra, yanî xerc rar, kelîme xerc ra iz, enî ma Zazakî ya, ma enê arad biyacı xerc ra. Enê wa xerc ra pib, yanî rar pib, şuye. Deyk zaf muhîm a. Eger deyk yanî biwon, heqîqeten yo, yanî deyk eger o terbîye Îslamî bîn, aye sera yo nesla hol deykon ra. Ehmed Şewqî veya Ehmed Emîn yo şerîyet, înşallah yo rej ene deykon ser ma xeber don. Tabî qewl qedîm, qewl cedîd heyatî muhîm. Muwatte Malik kön ezbere. Ama yona çîz ez îte yo noqta vaj. Îmam Şafîî zî maalesef tarîx Îslamî êriz, yanî ena eksîgî, ena noqsone esta. Yoy eger yo îtiraz kese, yoy eger yo vato newe vase, aya hal yanî damga piredeyîş. Ene tarîx ma diz biyo, êriz biyo. Şafîî zî ene ra yanî barê xwu zaf girota. Şafîî heya Îmam Malik weş ib, Îmam Malik het yanî ders girot, wexto şi Îmam Malik het, hêfer Îmam Malik waşt, yanî yo talebê xwu, talib ma vun, awg, yanî ho vernî medreset, yanî Şafîî aw o. Ona Şafîî zekeyî zaf zîyade, yê özel olarak, yanî ders dê ci, heya Malik weş ib, bi hurmetî wa fetwa nidê, hot heşt serre, yanî Qur'on ke ezbere, 13 serre Mescidül Haram id dersê Qur'on dên. Ama wextig ume Iraq, yo fayde yiz bi ine, yanî semed mehkema wa kiştişa ard Iraq, ama Iraq memleket Ebu Hanife, memleket Mu'tezilîyon ib, memleket Îmam Cafer Sadiq, Îmam Musa Kazim ib, ehl Iraq, ehl aqil ib, ehl dîrayet ib, ehl Mekkî û Medîna rîwayet ib. Qewl qedîm Îmam Şafîî rîwayet hakim. Yanî neqil hakim. Cî aqil zaf zîyad ra tê çin o. Ama wextig ume Iraq, Iraq id Muhammed Hesen Şeybanî yo, mekteb Ebu Hanife wo, dîrayet û aql û aqlanîyet dî, ene binê yi ser tesîr viraşt. Heta ene de şima vaj. Wextig ume Iraq, bînatê ehlê hedîs û ehlê aqil, yanî mekteb Ebu Hanife, çizgî Ebu Hanife û Mu'tezilîyon û ehlê hedîs id, yanî yo çarpışma ilmî yo qoxew gird bi. Wextig Şafîî rasa, yi zî hêt ehlê hedîs girot, benê ena fir yên xwu qayim, pît his ke, va Şafîî Nasirul Hedîs. Nomê leqebê na pa Nasirul Hedîs. Yanî o kesê, yanî gazîyê hedîs ra, raso gazîyê hedîs. Yanî yardımcı hedîs, destegîr hedîs, Nasirul Hedîs leqeb na pa. Ama eyne Şafîî yona özelliği esta, yanî zaf krîtîk kerden, eger yo ca yoniş bîyase, yo veya kafeyî nikotase, aya hal eleştirî xwu, krîtîk xwu vatyen ve mudafaa û krîtîk di özellikî, yanî her çi bi delîla, Ve eger qafeyî sareyî sare nikotên se, îmam yi ra zî bîn se qebul nikerdên. Mesela yo vateyî meşhur, wextêk şi Misir, Misir de nafir Iraq ra etkilenmiş bi. Ebu Hanife wo, ena çizgî Ebu Hanife çizgîyê aqil ve mantiq yi ser tesîr viraşt, qewl qedîm dest pê ke, ena fir talabun Malik zuar yena şi. Heta yo vateyî est, yanî von şima Malik hen ke muqeddes, wextê şin duê varon, şar Misir, şar Mexrib, sarixê Îmam Malik iz xo tê berdên. Ma şima en qede ke şima yona Hezret Îsa virazên, ina yoniş. O binê wextî dest pê ke krîtîk, rîwayet ehlî, talebun Ebu Hanife, talebun Malik, yanî ume, heta fîzîkî saldırı cir viraşt ve walî ra va gere wi en memleket ra şiyor. Ho Malik eleştirmiş kön. Yanî o çuy êr memleket ma dir, İslam dünyası en asta. Tu wextê yo vate va, tu yo ca yo eleştiri viraşt, aya hal muher dun piri, damga dun piri. Ve Îmam Şafii yo vateyî meşhur inaw. En vate xo va, tabî heq bîyayîş, tabî Malik bîyayîş ra daha önemli o. Ez heq fedê Malik niken. Malik hocê min o, sarê çimû ser, pîl min o, ama eger yo ca yonişê kerde se, ez aya yonişê yê von ve ez heq fedê îtaat Malik niken. Ve en vateyî zî derheq Misiricûn ib, va ço milet, mi hende miletê Misir nîdîya ki cehalet ilim ve zonayîş telaqî kên. Uca ra wi şi walî ra va walî. Walî va ti gerek tera şîr. Va hîrê roj mudet bi mi. Rojê hîrin walî merd. Walî merd, wi hîn uca mend heya peynî umir xwu Misir id mend. Îta ki ez yo noqta nun ser, ama Belê. Belê. Tamam, îta ez yo noqta nun ser, o ma dun Süleyman abi ve şair ma mar baş. Tamam. Tamam. Ehmed bira, tu xêr ome. Xêr mîyon dir. Şun şima xêr ib. Xêr ome. Xêr ome. Keyf hal senîn? Ehmed, tu xêr ome bira. Sarî çimû ser, şun şima xêr ib, şima pîyorê yî. Tu Süleyman, kekê Süleyman, şima par Zazakî nuştê, emser şima dest kopê, şima yê Tirkî şîîr nusê. Şima û her ma nîvecê ney ra. He. Dewa, şima vun, şima meydon onên, şima vun de ma hê Tirkî nusên. Dewa yo Tirk iz bîyer eşken wa Zazakî binus. Öyle tepe, Abdullah Hocam, öyle tepe ez yayın, ez Ehmed ma yayın virazin. Aynen. Belê. Çimû mi ser. Hem Tirkî ser. Ez a bin emir şima, şima senîk vaj ez o qeyde ma çîkê. Hem Tirkî ser, Tirkî ser ma program virazin. Teknîk ait mi, o program ait şima. Ez in qede vinden sîyê şima ken. Şima rê hevaltî ken, feqet in qede weş yo program virazîyen. Înşallah. Hefte de hê, 15 rojî de hê şima çi siwaşt. Belê. Vercû ma kekê Süleyman ra yo binê wa ina Vender, eyo, binê çi vat? Reng biz en program ma gueştarî bikir. Îke, Burhanettin Hocam, ör hîro TRT ome îtya, TRT belgesel ome îtya. Ma he yeni de yardımcı yin bin. Ma ya roj ma den adam. En belgesel derheq çi nêdo kekê Süleyman? Derheq Zazakî ser. Ha, hema newe bo, şin tê Afrika, şin Avustralya, şin Amerika, filon qebîle bîye, bon qebîle te Zazê hep pirnikû yine, nufus iz, yanî nufus Zazû Tirkîya zaf o, pap ene hema newe, Bismillah, TRT yo program ho virazen. Înşallah televîzyon bîn iz bên hîşar pênê. Înşallah. Yanî ki bixebse netîce gêrîyen ama di ser vercîyo, Müge Anlı va bu dili bilmiyorum va. Va bu dil, bu bilinmeyen dili konuşma va. O di ser baco en az verim hîn gereka bimus. Bilinmeyen değil, bilinen var. İnşallah. Kabul bikir inşallah. Înke çi, ez o Şêx Wehbî ma roniştî, yo telefono mi yî, va TRT ra va yo merdim ho gêren mi. Va mi ra vûn ki vûn, ma yên uca, ma uca yo belgesel ûncên. Va şima ma rê yardimcî bên. Şêx iz va, va ti vûn se, mi ra va ti vûn se, mi va, va ma yardimcî bên. Netîce de semed zûn ma de, ma dest çi ome, ma teqsîr nîkî. Barca yina va, yinîz tamam va, wextî ma ome uca ma şima qal kî. Ome neyse, ma niştî, ma bine qal kî, yin pûnc şeş tenî. Neyse, ma va semê çita şima ome, va ay ma ome îtya semê, gerçi bu, çi İbrahim Başkan iz hol zûn, va ay kay verîn, ay pîl şima roj xwu, şewon xwu pê çita vîyarnên, pê vistonigon, pê deron, pê ay kayon, yanî çal, çi zana, ze aynı yanî herhangi yo çi, yo oyun. Şima ese, ay ma nîzon. Aynı ma ra vajin, çi, aynı kay bikerîn ki ma şima bîye. Neyse ma xeylêk çî kerd. Ma qal ki, îşte bizê nî perê ma şî Yüzenada, Yüzenada yo çekim hol viraşt. Hîrê hew ma extîyaron xwu ma berd uca, uca yên uca ser ada derûn vatê. Miz, ez o şêx, ondan sonra milli şair ma Hacı Doğan, İbrahim Başkan. Hîrê hew çî ma roniştî. Yin vatê ma gueştarî yin kerde. Neyse o çekim uca qediya. Hacı Gürhanî şiir wend, hem Zazakî wend, hem zaya Anadolu şiiri wend. Vizêrî saet çend, saet yo nîm di ma şî şey, kültür merkezi, uca diz ma kayê çal ma kay kerd. Ez û İbrahim Başkan. Uca honê ma yo di hîrê hew skeç ma kê hazir. Nasîb bise soa ma misafir Abdullah Xoce. Abdullah Xoce, ti hazırlığı kerda nînî? Şîk hazırlığı çin ya. Şima xo, şima çina tê ard, şima ey wên, şima çina tê, yanî şima yên, şima se kerd, şima xo kên. Allah o kadar va şima xo rê pojên, xo rê wên. Xo rê pojên, xo rê wên. Allah wekîl, ör îno ma veşûn, veşûn ma hêyî. Ne oldu? Îno bike, tu zon ez emeklî, ez feqîr kesî rez eşken, ez am nişken xo mird ke, şima ken mird. Gel, gel, ma ez. Tewle, tewle, tewle de, kültür müdürü. Ya sarî çimû ser şima yên. Xo vîra mek ma Sîwonî, Sîwon 33 muxtarlixê. Her yo muxtarlix yo eşîret a. Îna efendim şima nişken ma bikey. Allah wekîl ti nêverden ez. Kerem bikir. Baş. Evuna otur yo kültür müdürü ma ez. Allah merdim otur nên düşmen ma ser nîya. Ya înson bine heya ken, înson bine çarmîyen. Nîvûn bo in mêrik uca ra ome. Ankara ome hê îte çekim virazên. Înson yo çi, ev sahipliği virazên ya. Înson bine îkram ken yanî. Ya înson bun en azından her yo parçe nun, yo parçe nun weş. Tika biyar uca ruen hiç olmazsa millet pê o nun çî xo, pîzê xo dekir. Wellahî. Tê mi ra von. Ez a tu ra nîvona. Yanî, îno tê mi nîvon. Ele, Abdullah Hoca. Sima ez ber pird, ez ew pird gen şima, lingê şima darenî nîna. Ehmed bo mi ra, Ehmed bo mi ra. O pê mîr hazir. O pê mîr hazir. Süleyman Hoca. O pê mi kerd ya hazir. Yo dim qedim mar, ew ez o uca, xeberê tu hazir her çî. Tamam, mîr baş, mîr baş. Kekê Süleyman, tu Yüzen Adat çê yo bestê xo va uca, televîzyon. Nê, ma, televîzyon, ma toyê nîva. Yan so, ez o Ehmed ma yê. En televîzyon ma TRT ra hîna çî yo, quwetlî yo. Ti enê ma vaj, ti gueş pame. Ez îta terk kena. TRT dinya de her ca ra sîyer nibin. Ene ma dinya de her ca ra sîyer ben. Ez tu terk kena. Qisim cêkid ancax sîyer ben. Ti qîmet mi nîzûna, TRT o qîmet mi zûna. Ene hol bizûn. Ez ca verdana. Ya ma yê tu kên meşhur, TRT bo kot tu dima, hîn ti vûn se? Bak, Allah wekî çok meşhur. Çok çoy meşhur nîken. Wextî merdim biz, merdim ben meşhur. Wextî çinî se, cê hol hol. Neyse. Emiş ena diyerê xo ti weş vay se, ma tu kên meşhur. Yoksa çinî o çi. Soa înşallah nasip bise, ma hey yên, ma hey yenî, hey yenî. Hey yenî, bîrê. Ina senî yo nîweşî girûna, nî pê perûn, nî pê îlac vîyerena. Ina senî yo nîweşî girûna, nî pê perûn, nî pê îlac vîyerena. Yo sewir qij ma hewalê Humê kerd. Yo sewir qij ma hewalê Humê kerd. Dusa bedên ma wa zalim korona. Dusa bedên ma wa zalim korona. Ey wextayê in çi îllet kot ma gum. Dermûnin de çinyo doktor ma ra vûn. Ey wextayê in çi îllet kot ma gum. Dermûnin de çinyo doktor ma ra vûn. Yo sabî qij ho vûn dayê veşûna. Ma şi cenet uca ez xur mûnû wena. Yo sewil qij ho vûn dayê veşûna. Ma şi cenet uca ez xur nûn wena. Heqin sabî ma ra ho yen guretiş. Heqin sabî ma ra ho yen guretiş. Ma helalik tu ra özür wazena. Ma helalik tu ra özür wazena. Ey wextayê in çi îllet kot ma gum. Dermûnin derd çinyo doktor ma ra vûn. Ey wextayê in çi îllet kot ma gum. Dermûnin derd çinyo doktor ma ra vûn. Ina nîweşî yo türlü nîqedîyana kî. Wellahî ma kot bela. Êr yo vate bi Almanya, işte bilim adamîyon, yanî zonayê veya mutexassis, yanî alimûn sağlık û sıhhat vat, adar id, aşmê adar id qedena înşallah, o qede hêbûn de bakalım. Aşmê mart, adar yanî mart a. Yanî îta Ewropa de qede yo vate ho gêrun, yanî min milet derheqê na niweşî. Belê. Keke Süleyman, yalnız en bestê tu suecî manê yin zaf weş a, tu xaseten zaf teşekkür ken. Homa tu ra razî bi. Yanî Homa niweşî zono îmtîhon, weşî zon îmtîhon. Niweşî diyê îmtîhon, weşî îmtîhon. Varon diyaz ki gereka şikir bik, nidiyaz şikir bik. Yanî sok niweşî don ki gereka tay çîyo tefekkür bik. Acaba ma se kerdena niweşî diyê? Her çî diyo îbret est. Ahmet Çiçek, şair Ahmet Çiçek, ti hîna xêr omê. Şair Ahmet Çiçek şîîrî gelek bî hîn, defter bîyo pir. Enîn ma gereka kitabı ki, înşallah nizdî ra, nizdî ra hîn xebat ser virazîyena. Kitabî zî înşallah îna bînatê yo çend aşmî ben hazir vecen înşallah. Her kes tira îstîfade ken. Ahmet bira, îna yo şîîr tu ma bon, uca ra pê ma tu sohbet kên. Ez teşekkür keno. Ez silom hune Burhanettin Xoca, Cumali Xoca, ez silom hurmet ken. Program şima tim weş. Miletê ma, ma pîyor şima ra fayde kên. Û ma emir derg bi şima. Ez şima rê yo Mezopotamya şîîrî bon. Burhanettin von Mezopotamya Miyalun. Ez yo Miyalun qicik şima rê bon. Doğru. Bînate di royun manî, bînate di royun o. Aynen, Miyalun aynen. Bînate di royun manî. Aynen. Ez Mezopotamya. Ez müsaade kense ez bun. Buyurun, buyurun. Ez Mezopotamyo, gerguşê mi dara guezye ra. Çuegunê mi dara mezyer a, asl û neslê mi yo çêng herr a, ez Mezopotamyo, nomê mi ho zerrê, zerrê mi nimti. Tayro tur pişo palax, kerro kuç daro bir, telo gul derdo kul hol mi sinaşnên, ez Mezopotamyo, nomê mi ho zerrê, zerrê mi nimti. Ez zerrê welatî di yo tayr o, ez tîyel sazî yo, fek dêrbazî di yo dêr o. Ez vizîyêr o, pereyo, parareyo êr o, ez Mezopotamyo, nomê mi ho zerrê, zerrê mi nimti. Dinya ok giro, ti bera nîmen kerro her. Ser cudîya mi pîyorê gunûr kerd a ber. Misafir mi bi gemîyo Nuh pêxember. Ez Mezopotamyo, nomê mi ho zerrê, zerrê mi nimti. Kerd lete lete şew di hûn mi. Mi vîra kerd xeyalo zûn mi. Zaf, zaf dajna ke gûn mi. Ez Mezopotamyo, nomê mi ho zerrê, zerrê mi nimti. Dil ho qarren, qarr û qarr, payîz û zimistûn ez gêren wisar. Ê zerrê dinya di wazeno yo bar, ez Mezopotamyo, nomê mi ho zerrê, zerrê mi nimti. Nomê mi ho zerrê, zerrê mi nimti. Teşekkür kena. Sağ olun. Homa razî. Kekê Süleyman, kekê Süleyman, Ahmet Çiçek, şima cêk meşêrî, ma yona çekuy şima di sohbet ken înşallah. Sarî çimûn ser. Cumalî hocam. Ez ome tu, ma tu ra pers bikir. Îmam Şafî tabî alim o. Yanî damgayı diyo. Kuriyegi hakikaten alim, çar mezheb ehl-i sünnet est, sunniyo est. Îslam alemi en pîl mezhebu ra yo, mezheb Îmam Şafî yo. Nomê xwu do îspatkerdişî ki nomeyî tarîx id nusîyo. Îmam Şafî tabî îlmî terefî yo per, yo meselo memleketî de, yanî tay alim est, sarê xwu con kitab ir, kitab ra nivecên. Yanî dinya biricîyo, dinya zulm bibo, çî bibo, neheqe bibo, alaqa nikên, kutubxane ra nivecên. Ama Îmam Şafî meselo, meselê ay wextî sîyasî, îqtîsadî meselot çî bîyo, meşgul bîyo. Semedayî zî epeyî zahmet iz dîyo win. En xususut, yanî en per Îmam Şafî ser ti ma bine kay bik. Şimdi daha verî zî mi ton xususîyetî Îmam Şafî ra ma behs kerdî. Burhanettin hocam ay binê kerd a. Ez êro ma vac Batı de, Batı dünyası ma ra zaf, yanî akademîsyen Batı çî nîye, yanî inîk tarîx zonî, inîk çî zon, inî belk ma ra daha zîd we îmom mezheb ma, feqet ya ma ra daha zîd Îmam Şafî şinasnên, ena ra şinasnên. Çunkî Îmam Şafî yo xususîyet yê usul dîn tedvînî ilk, yanî ver yê nawrû. Er Risale in xusus id, yanî ayik yê dima ney yinir bîyo yew rehber. Yanî şima linga verîn metodolojî, metodolojî, metodolojî dîn, metodolojî yanî usul, usul yê kerd. Fiqih pêserkerde nîye. Yanî ma vajî ki meseleyê fiqih bab yeni, ona yew kronolojîk, yew metodolojîk nîye. Feqet Îmam Şafî inî zaf yew xebata pîl waştin. Yanî gerek ki hakîm ay pêro meselon bî ki ay meselo pê dima bîyar. Yew zî Îmam Şafî ma ewnîn Îmam Rabbanî ni, Îmam Rabbanî ya vûn, şey, Riyazu Salihîn muellifî Îmam Newewî yê ra esinlenmiş bîyo. Mesela ma vajî ki yew tarz yê naw ru. Îmam Şafî ver ayet, çi ra, bab çawunok nay ru, aya mesela ilgili ma vajî ki derheq aya mesela kum ayet esta ayet girewt. Bad ayet ya, mesela ma ewnînik Îmam Şafî in xususu sehîh hadîs girewt. Dim ra meseley fiqih girewt xwu dest, bi çerçevay ayet û hedîsî de ay mesele îzah kerd. Yanî ay ra eke binêna ver, Burhanettin Hocam va Îmam Malik ustad yê bi, seyda yê bi, xoca yê bi, ama eleştirmiş kerd. Çawunok tira persay, va, yanî ez yew vate, vatê Allah û vatê Resulullah tercîh nêken. We kom ben wa bib, yanî yew vate, mesela en xususu de, Burhanettin Hocam va sarixay yê berd, varon çî kerd, toynun va, va en rid ra, yanî Misir id imo çî kerdiş, halbukî Îmam Şafî in meselon nîye. Îmam Şafî tedwîn id, yanî ay çî eleştirî xo ard va, inî, ona nî mesela ma vajî ki sey îstîhzan û sey qiyas. Mesela Îmam Şafî îstîhzan qebul nêken. Çunkî vûn we keyfî yew hukum. Yanî keyfe göre yew hukum. Ama qiyas ona nîyo. Qiyas yê ra ver ayet est, yew mesela esta, qiyas bi ayîya, bi hedîsa, yanî yew meselaya newa, meselaya verîn ra qiyas bena. Ina mesela ma vaj sey ayet qible, Beqere 150 mesela, vûn yew ti vêr xwu don qible, pey çimon xwu veynen ti vêr xwu don qible. Yanî ti Beytullah veynen, fewellî wecheke. Oca di vûn, ti heto çimon xwu ra nêveyn ti sena we vêr xwu don qible. In ayet di şekilî di yorum kerd. Mesela aw bînî zî vûn, la ti Beytullah ra dûrî, aw çawun ti sena we qible tayin kên, vûn inî zî pey warlixona, pey îşaretona, pey hesaba, pey yuna ti araştirmiş kên, bad araştirmaya, yanî ti vêr xwu don kom ca se nimaj tu sehîh. Feqet vûn îstîhzan ino, îstîhzan ti hîç yew çaba xerc nêkên, wellay ti vûn qible ona ya, o ez vêr xwu ona gên don, e vûn hîn qible ina ya, ina wa. Ini vûn dîn id yey in hukum îptal kerd. Yanî dîn bi keyfî reîson û bi keyfî xocayon û bi keyfî şêxon û bi keyf mallayon nîyo. Dîn vûn bi goreb ayet bi hedîs, yanî aye ra Îmamî Malik xeberî wahid Îmamî Şafîî tercîh rey ehlî Medîne kerda. Yanî sahabîyo kerda. Mesela Îmamî Malik zaf cayon di vatey sahabîyo eşdeger hedîs girot, yê inu qebul nîkerd. Vat, hîç yew vate yew sahabî şima nişîn, yanî eşdegerî hedîs veynî. Inay ra hedîs aye ra xocam va nasirul hedîs. Tabî ki Îmamî Şafî aslında mabeyintarey aw rojo we, aw zamono we mîyon de ehlî rey, ehlî aqil û ehlî, ma vaj rîwayet, muhadîson, hadîsyon, hadîsçî hîna aw çawun vejay bi werte û mutezîle zî vejay bi. In derheq id Îmam Şafî aslında yew mesulîyeta zaf pîl girot xwu ser. Ve çew zî hema henda Îmam Şafî ehenday muwafaq nêbîyo mabeyintarey ehlî rey û ehlî hedîs de aw cawok we emew. Yanî aw cawok we emew, aw ca hema êr in, yanî ehenday asir vîyêrd, Hema çew nîyemo aya dereca. Yê inaw se kerd, ne ehlî rey red kerd, ne ehlî hadîs, feqet hadîsçîyo ra va, uydurmey, mesela ma vaj zayîf hadîs pêro red kerd, ve fiqih, aye ra alim Îmam Ehmed bin Henbel vun, yanî heqîqeten mi sey Şafî yew muheddîs nêdî, yanî, aslında we Îmam Ehmed ra vun, hedîs ti mi ra hol zun, feqet Îmam Ehmed vun mi sey yey ona, yanî yew daha yew zeka, yanî hakimiyet hedîs id krîter, ma tiya tira vun, krîterkerdiş. Îmam Şafî, Burhanettin Hocam, Zehebî ra va, Zehebî va, çawunok ehlî fiqih bi in hawa Allah yew çî don ci, ehlî hedîs bi in hawa. Heqîqeten Îmam Şafî ehlî burhan ib, yanî Allah yew burhan da ci ki, meselay xwu, çawunok kum verd îzah bikerdin, yew delîlî yey bi ve teslîm bîn. Vant nişyen hîn, heta Mu'tezîle mesela yey verd, zaf ray Îmam Şafî, ehlî rey, heqîqeten, görüş yine, fikir yine, çî kerd, êdî ay bîno zî kerd. Îtya ma inay vênên, xocam va, qewlî qedîm, qewlî cedîd, eslında êro ine ewnîyen alimon ma. Ez îtya parantez id yew çî ken a, biney, yew xusus ez dîqeto wazen. Îmam Şafî, çend, yanî 1000 serr ra zîd ino ra ver, vatê xwu ra gêrawa. Yanî vato verî ra gêrawa. Ina tecdîd, yanî ma vonî kî, haşa, reform, meform nîye. Îmam Şafî di yew özelligê bî. Xocay ma aya zaf weş va, va ez heq feday çew nêken. Îmam Şafî metodolojî di in qural ard va, va yew vatew sehîh, vatey mi ra bîr howl ib se, va we kom ra bîr se wa bîr, ez ay vatî gên û vatey xwu zî ca verdo. Ini Îmam Şafî di bi yew qural. Yanî Îmam Şafî, mesela aw vate normal yew talebîz vat, feqet aw vate, vate yê ra delîl yê daha quwetlî yo. Çawonok ona bi, va şima nîşîn mi ra vacik la ti qey filo alim vateyê ca verdon ti eleştirî on û ti vateyê nî qebul kên. Eyvallah, delîlê nî ra quwetlî yo. Ez ewnîyen delîl, ez nîewnîyen kom vat. Yanî mîr Mala Ehmed vat, ama Mala Hüseyin ti qey şey. Kardeşim, mîr Mala Ehmed, Mala Hüseyin nîye. Mîr in vate muhîm, yanî delîl muhîm. Êriz ma ewnînî, ton xocay ma, ya yew zibidî ra, yew qal tepişta, o hînî qala en weş yew merdim ra ez bîr belkî yew maqamî çin, yew keyfîyetî çin. Vun wella ina qal heq biz ma qebul nêken. Ya qey şima qebul nêken? La in merdim ha qala heq vun. Yanî heq her çî ra vera. Îmam Şafî qewlî qedîm, qewl cedîd de aslında ma rî fiqh yew yenilenme, yew tecdîd gon bîr viraştiş. Yanî eger şima nî nêviraşte, mesela ina mesela de ehlî kelam id, hocam to va, Abdullah hocam, ehlî kelam çawono ki Mutezîle vejîyay, Mutezîle hanî va, îman ben zîdî, ben kemî, îşte îmon inu, îmon ona. Îmam Şafî zaf net, yanî ray ray ti ewnîn Îmam Şafî ra ti vun Mu'tezîle o, ray ray ti ewnîn ti vun Henîfe o, ray ray ti ewnîn ti vun sey Îmam Malikî çî ken. Çunkî Îmam Şafî her ca ra qala heq red nîkerda. Oca aya teslîm kerda. Yanî yew qal Mu'tezîle vata heq a se nêvat, yanî ina Mu'tezîle vat ya wella ez red ken. Yanî ona yew çî Îmam Şafî ya çin. Yanî yew qal ma vacik Îmam Ehmed bînî Henbel vato, ama çînî yo, oca de yanî mezheb xwu, we xwu vun, Ma heq feday mezheb nîkir. Ini görüş yew. Îtya mesela, we beyan xwu îmo ben zîd veya ben kêm, îmo emel ra, emel îmon ra. En mesela we net yew görüş xwu on meydo. Von ku îmo ben zîd. Ama von eger îmon nîyeb zîd se derecey însonon ma senî awa yobin ra keyfîyet yin farq kên. Eger îmon nîyeb zîd se, keyfîyet derecan nîmonen. Aw çan keyfîyet derecan nîmen se pêro cennet cehennem çi manayê esta? Şima zonan besa aw çan. O zaman keyfîyetî cennet bi gore keyfîyet dereca, dereca şona cor. Ina ho keyfîyet cehennem iz bi gore derekew, yanî çîyê kuncîr weşwin oja. Îmam Şafîî îtya teref xwu net feqet ini girot merkez. Her ne qeder vun görüş mi inu se, rêya mi emel merkezlî ya. Yanî ez emel merkezi tepşen. Çimkî yew îmon û bî emel iz yew çîyê çin. Xocay, senê Burhanettin Xocay va, va emel yê temiz nêbi, wellahî çî bîn pêro çî fayde nêkin. Çimkî îtya, yanî usul yê ama emel iz girot merkez yew zî ez inî vaj û hînî biqedê. Mesela, ma vajî ki vatey ehlî Medîne, Îmamî Malik zaf ray ew vate tercîhî xebera wahîd kerdo. Û feqet îtya de xebera wahîd sahîh a, yanî zayîf iz nîya, rawî ya iz quwetlî yo, û çi yo? Îmam Şafî îtya de von ez yew sahabî tercîh pêxember nêken. Yanî we kom biz, ez vateyê tercîh vateyê pêxember nêken. Çimk ona yew çî on meydo vun. Ini siba zaf temel, zaf çîyo xeripnen. Ayay ra heta tonî Îmam Şafî in metodolojî Îslamê nêzon, usulü dîn nêzon, von qey Îmam Şafî qarşî sahabon. Halbukî yanî îtya çîyê, senê away xocam va, Îmam Şafî, ma vajî ki yew kelam terefîyê est, yew usul terefîyê est, yew fiqh terefîyê est û yew tefsîr terefîyê est, yew hedîs terefîyê est, yew zî felsefî terefîyê zî est. Mesela, ewnîya nîno görüş xwu mesela beyan kerdî, û Îmam Ehmed iz derheqê de ew vate, çimkî heto ukay heqîqeten, yanî heto êrû zî sey Îmam Şafî, yanî ma çawino El Um ma bigîr, El Rîsale ma bigîr xwu ver, yanî ona akademîk olarak çînî, ma bigîr xwu ver El Rîsale ve El Um, ma inî vênên. Îmam Şafî îtya yew çî tercîh Allah ve Resulullah nîkerd. Yanî ye girot merkez, feqet ay görüş bîn iz red nîkerd. Vat, inî yê dima yên, inîno dima yên, inîno ra nişîn bikver. Ve la tuqeddimu, mesela senê away Hucurat suresi, ya eyyühellezîne amenu, la tuqeddimu, uca verkewtiş, yanî yoksa pey lingona, yanî yew tene Resulullah ra ver kewt, çî bise, nîye? Îtya dawa çi ya? In xusus de ez îtya birnen, înşallah ma dim ra zî onc qal kên, feqet yew ku wazeno Îmam Şafî rind çî bikerse, Îmam Şafî wa dönem yê bewn û wa êrû zî dönem xwu bewn. Îmam Şafî xocam, ez vaj xocam zaf weş va, yew zî Abdullah xocam va, Îmam Şafî ay îqtidar zamon xwu qarşî yin vindert, heşt heb embazê îdom bî we qedîya, Heta mesela munazara yey zaf bî, zaf munazaro kerdî. Nîno ra nêremaw, yalnız Muhammed Şeybanî yew çend teklîf yey kerd, û wê zî qarşî Muhammed Şeybanî zaf yew hurmetî bi. Nêwaştêne aya dosteya xwu, aw saygıyê çî bû. Feqet dim ra oncî Îmam Muhammedik israr kerd û yê zî hina qebul kerd. Feqet alim enay muttefîqî, von yew munazarat Îmam Şafîî bê delîl nîyê. Pêro munazarayê pey delîla netîcelenmiş bî. Yanî munazarayê derheq yê de. Heta hocam va mesela ehlî Misir, yanî von înîno, ma wina yew millet nîdî ki cuhl tercîh, mesela îlim, cehalete îlim zon. Eke cehalete en pîl yew înso cehalete îlim bizon. Yanî inay ra daha yew cehaletîya pîl çin ya. Ina cehaletî zî kum tayfa di yena meydon? Ayîk vun ma dîn zon, ayno mîyon di yena meydon. Yoksa yanî ayîk şuyn xur çir ver desmaj dîn, ay feqîr ma şuyn comî di nimaj kên, ay nî yanî. Ayîk vun ma zon, aw zonaye, yanî aya cehalete zonaye zon, inî zî vatê heta tira vun ti zaf inîno eleştirmiş kên. Son yew vatê xwu vun, vun ez çew eleştirmiş nêken. Ayîk sunnet qebul nêkên, ez sadece yin qebul nêken, ez yin eleştirmiş ken. Îtya de aye ra, heta heftew verîn şima va, ên ton vun vun, yanî mar Qur'o têne lazim o. Aw çawon demek yin ir ezon iz lazim nîyo. Yanî aye ra ona mesela çawono ke her çî bîyer Qur'o, her çî Qur'on çinî yanî. Aw çawon pêxember iz yanî tira vejîyeno. Û hînî ma senê away vonî kî vatê min peye Îmam Şafî qewl qedîm, qewl cedîd a, aslında ehlî rey û ehlî hedîs ard yew ca, yew bî yew nêben, yew zî bî, aw bî ayî nêben. Întîya de ma gon xur tira yew ders bigîr, ma inîr ma vun terkîb, ma yew terkîb viraz, in terkîb ra yanî hem eshabî rey hem eshabî hedîs ma biyar yew ca yin ra heqîqeten rayêr ma daha ben sağlam. Û ena qala peyene zî madem kî îmom ma û ma kom îmom dima şuyn, ma îmom bişinas, yanî rehber ma kom, ma ha kom id embazê kên, ma ha rayer id kom id şuyn, in derheq de zî ez şima r zaf teşekur ken. Abdullah hocam, şima Îmam Şafî ard. Ez ina yew beytayê bon û ma biqedên. Ez şima ra musadey xwu biwaz. ولما قسا قلبي وضاقت مذاهبي، جعلت الرجا مني لعفوك سلما. O çawono ke qelb mi bi teng, rayêr bî kil, û wilay hîn, yanî tek recay mi, yanî tek umîd mi efkerdey tu mi xwu rî kerdo yew merdiwen, yanî yew merdiwen ez xwu rî pê a merdiwena, yanî aya mi rî yew reca ya. Yew zî mesela meşhur şîaron yê ra yew zî na ya, نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا. Yanî aslında ma zamo kötülemiş kên, ma vun zamo xirab, zamo xirab, zamo xirab. Fakat vun ma xirabeya zamon ma ra wet çi ya? Yanî zamon xirab sa ma vet meydo. Yanî ma eser zamon. Ma meyweyîn zamon, yanî ma ra xirab daha yo çî est. Aye ra Îmam Şafî eger şîir ver îlim nêkewtîn se, mi şaîrtey kerdîn. Yanî in alimtîye, îlim mi, yoksa bütün şaîr mi, tabîr caîzse mi lastîkîn eştîn ser bun eka şuîr, ala merdîweno çî biker şuîr bigîr. Fakat Îmam Şafî yew şaîr pîl, çimkî hedîs, ayet zonayîş id zon zaf muhîm, xocay mi îşaret kerd, ve zafî ay zon zonayoxî waqif î, heta Zemexşerî z dahîl, yanî hemda yey fesîh yo Erebça, bad pêxemberê Hezretî Elî û Îmam Şafîî, yanî yin ra fesîh yo Erebça ayî ki zon Erebî hakîm ez nêzon. Yanî belk esta nêzon. Yanî Resulullah, Hezretî Elî ve Îmam Şafîî luxetî Erebî, yanî fesahetî Erebî, ay verîno ra z verî û ay ki dim ra amê ay pêrin ra z verî. In xusus id Allah ma şefaet yin nail bikero. Ez musaadê xwu şima ra biwazo, qusur mewnî, ez dim ra temaşe ken, ez eke rayer şun, ez a keyo embaz xwu misafirtî da û şima înşallah qusur nêwnî. Sarî çimû ser, sarî çimû ser, şima xêr silomet, Allah razî. Allah razî. Burhanettin hocam, şima zaf hurmet ken. Eyvallah, sarî çimû ser. Oxir hocam. Şimdi İmam Şafii, tabii, yo, Cumali Hoca, yo mesela bu, ay gueştarî bikir, uca ra pê şu. Buyur, buyur. Inkê Îmam Ebu Hanîfe, tabi wi ena mesele îmon ben zîyed ben kêm, ene ser sîyasî yo fetwa don, vun îmon zîyed kêm nibin, sebeb qe Erebon varden ma hêver bî Îslom, Emevîyon, ma hêver bî Îslom, îmon ma zîyed o, emelê ma zîyed o, îmon ma bîyo zîyed, sê ayne Ecemon, ayîg bajê bî Îslom, ena fer xwu rê îmtîyaz girotyen. Ayîg îmon id hê verî, îmonî zîyed o, hukmat id, dewlet id, parlamento id, îtya parlamento çinê bi, yanî îşte askerîyet heq ho ayna. Îmam Azam en oyun Emevîyon zona ve yê hê bînatê Ecemon û Erebon id ferq virazên, va qardeş, îman îmon, zîyedî kêmî çin. Ena zî weş. Vernî o oyun girot. Ez, yanî devrimcî yo merdim Ebu Hanîfe, Allah rehmê xo cir bikir xenî xenî. O tabii ki ayet-i kerîme ama açıkça von, "Ve iza tuliyet aleyhim ayatuna zadethum imana." Yanî wextê ayet ma ci rên wendiş ehlî îmon, tabii ki îmonên ben zîyed, ama îmam vernîyê en komplo û en hîlî girot. Yanî Ebu Hanîfe niyet yi aw bi, yanî bi en vesîle we Ecem mağdur nîyo. Sadece yanî kaymak Ereb tên, Ereb tên nîyo. Yew zî Ebu Hanîfe heqîqeten Îmam-ı Azam o. Yanî Îmam Şafî şima zon, çawonok vun şima yo mezheb teqlîd kên se, Ebu Hanîfe teqlîd bikir. Yanî ona yo vateyê zî est. Yo zî Ebu Hanîfe, mesela ma vajî dönemî xwu de qebul nîkerd qaditî. Çina ra qebul nîkerd? Hot ser hepis jop werd. Yanî, uca vindir, Cumali Hoca uca vindir, Îmam Şafî bo ene hol wa pîyor gueştarî bikir. Îmam Şafî Memun tira vun ez tu ken qadî Misir. Qadî Misir. Vun ya Rabbî. Vun ya Rabbî. Eger derheq dîn mi, derheq dinyê mi ve derheq aqibet mi de ena xêrlîya muyeser bikir, nasîb bikir. Eger xêrlî nîyasa ya Rabbî ti gon mi bîr. Ve hîrî roj cevabê mi ra. Sey walî, walî hîrî roj. Walî hîrî roj men, hîrî roj cevabê bimirim. Ve nasîb yê nibên yanî. Ay, o yuna nokta zaten bu. Hurmetik în îmamûn yo bînon ir kerdên. Mesela Îmam Şafî şin ser qebrê Ebu Hanîfe. Şafî nimaj sibay di qunut wunen. Caferî pîyorê nimajon di qunut wunen. Henefî nimaj îşê di qunut wunen. Wi ser mezêl yo, ser cumîyê yi ha Baxdad id, ez şîya Çengerî. Evet. Uca nimaj sibay wextê uca qunut niwunon. Von îtya yi qunut niwenda hurmeten. Eyir hurmet ken. Ama mesele o qewlu qedîm, o cedîd id, qewlu qedîm id rey eksenlî yo. Yanî çi rey nîya, rîwayet. Rîwayet ağır, rîwayet ağır. Ama qewlo cedîd id, yanî o atmosfer Iraq ra tesîr gön, aql û dîrayet uca daha zîyad xwu merdun ra. Allah razı, teşekkür ederim. Okey. Ena zik, Mala Abdullah, ma en, yanî vêr qewlê cedîd hîrê dönem, yanî heyatî yê hîrê dönem, yanî hîrê heb 5-5 ser est, ayn gere ma bizon. 179 ra heya 184 Yemen id qazî yo. 5 ser uca qazîyê kerda. O qazîyê dönemî de îşte, en hukmat zulm yê çî yê vînen, uca açık tawir xwu non ru. Yanî ölüm, yanî mergî rê zî mal ib, yanî vera yin vindon ve vernî o zulm gin. 184 ra heya 195. Yanî no ser qewlê qedîm şekil gön ve 95 ra heya 99 ve heya mergî zik qewlê cedîd, yanî fetwêk Misir de. O çik mar êr muhîm, en muhîm eserî Er-Rîsale o. Er-Rîsale metod, metodolojî. Yanî huquq id, fiqh id, ti sinî fetwa don. Ma êr mesela ê fetwê gî o zemûn de, yew zaf yî êr vernîyê ma a nikên. Ama medreson ma d o Er-Rîsale, en meşhur eser yî ê îlmî çerçewe d Er-Rîsale o. Çunkî hêver yî en kitab nuşt. Er-Rîsale, yanî ke sinî fetwa don. Çi şertî? Yanî her ca her fetwa geçerlî ya. Wextêk şert zemon degiş bî, wextêk mekan degiş bî. Yanî dod, bajar id, min mesela ê ki ma hê man, min Almanya d, zaf çîyun îte ma nişkên, eşin eskerayî, hot bîna, ma vin dewlet xeyrî îslamîye, hukum ene çin yo. Îşte o usul, o kitabek Şafîî nuşt, usul hukum vetiş, usul fetwa dayîş. Maalesef, maalesef, maalesef medreson ma d, medreson yanî Şafîyon id, o usul kitab nîn wendiş. Îlim usul tamamen ca verdo, îşte yi çinê vat. Ya yi bo wi zerrê 10 serron id, zerrê 10 serron id 60 heb fetwê xwu wa muhîm degiş kön. Ay dîyin iz, wextê Misir id şin ortam binêna özgür, hurriyet öz, baskı hukmat çin yo, yanî tengune çin ya, rahat xwu îfade kön, 60 heb fetwê xwu wa muhîm degiş kön. Vun kunca şima vato newe dîse, vato verîn berzîyen kişt, çunkî hem uca yanî yê sera baskı bib, hurriyet çin ya, ay dîyin iz şert degiş bî, aye hîrin iz qeydok mi va wexto ome Iraq binê metod Ebu Hanîfe ra tesîr girot. Muhammed Eşşeybanî û ê bînûn ra. Mesela hêvê newe ome Iraq vera ehlê hedîs, yê tarafdarê ehlê hedîs kerdên û vera talebûn Îmam Ebu Hanîfe û Mu'tezîlîyûn û yo qisim Caferîyûn, yanî yê mucadele kerdên. Ama wexto şi Misir ê metodî yin girot ena fir vera ay, yanî zaf gelenekçî ena fir vera ayin vinert. Yanî heyatî tonîn daîma yo verûmîyayîş est, yo tekamul est. O çik êr ma Îmam Şafîî ra îşkên pîyorê muslumonun, yanî pîyorê muslumonun, o Rîsaleyê usul ki şert wextêk degiş bî, ca degiş bi, mekan degiş bi, fetwa degiş bena, no fetwa degiş nibena. Mîsal ez şima rê yo mîsal bid. Yo do mesela yo kêna ha çarşu, yanî zerrê çarşu, dest xwu heya îta şemalnê we. Yo cinîyek iz, eynî cinîya, ha dod min yegîd, ha xeftîyena, yanî îş îcabî, dest xwu şemalnê we, wirdin hukim yînî yo, hukim yînî yo nibin. Çunkî ayak ha çarşu din gurun kena, aye niyet yê mesela yona qedo, yo fesade. Ama ayak ha dod, yanî ina binê dest xwu şemalnê we, ha şimyel nuna ser, ha xeftîyena, ha kalon kena, aya xwu îş îcabî yo. Yo îş îcabî yo, keyf îcabî yo. Ina xwu fetwa bo emel yo. Ama niyet, meqsed wextêk degiş bi se, hukum degiş bi. Ina basit mesela yo mîsal. O Er-Rîsale Ebu Hanîfe, çi Îmam Şafîî, ew mar pîyorunun ir, yanî êr herkes îşkin tira îstîfade bikir. Yuna noqta ez wazan uca Mala Abdullah va, ena qawram çeher mezheb, çeher mezheb, ene ma en edebîyat xwu ra birfîn. Yanî çeher mezheb, ponc mezheb, şeş mezheb çinî. Ehlî sunnet, yanî tişî pîyorê umman êr îbazî mezhebî yo. Veya mezheb ehlî sunnet inî, yanî êr halê hazir dinya, Îslam dinyası hot heşt heb hakim mezheb est, yanî hakim ve tarafdarên est dewlet id, yanî o mezheb o şuxulun, en qawram, yanî en program ma de îşte dört mezheb, dört kitab, en qede yo edebiyat viraşt, ene, efendime söyleyeyim, yakışmış ena program nibin. O hocam, ena program, hocam, ha, buyur. Hocam, en tabi ma çar mezhebu vonî, çar şî yo mend. Ha, çar, ha. Türkiye yo mend. O yo mend. Eke o çi, yani en edebiyat o kadar, çünkü ma onê ya mesela çahar, kum çahar bölü ki, en çahar kum vat, en kunca ra veriyor. Wext, texmîn mi wext Osmanlı ina yo standart viraşt. Ya Melikü Zahir, Memluk Melikü Zahir ene viraşt, ez zon, yani kum o kadar yo uygulama viraşt. Ma binê bid şairun ma wa şair ma binê ruh ma teze kir, uca ra pê yo şiirê Şafiî esta, ez ayê wunan. Hocam, ez çî de Kayseri ma wendîyene, o çok şinasî çinê bi, xerîbê bî. Ara sıra serê ma bîn tenge. O bay mi şiir ra hes kerde, rehmet, Allah rehmet xu pê. Yo wext mi şiir erşawitiye. O mektub o wext seyîn ke mesaj çi çinî, telefon çinî, mektub nuştiye, mektub binî diz yo çi şiir muhakkak yo çend pê, ama pê herf erebî nuştiye. Şiir nuştiye. Yazî, çi, nuşteyî zî rind ib. O yo şiirî en qeyde, Leysel xerîbu lezî, leysel xerîbu xerîbu Şamî wel Yemenî, innel xerîbe xerîbu lehdî wel kefenî. Leysel xerîbu lezî qed mate waliduhu, innel xerîbe xerîbul ilmî wel edebî. Îna dewam kerdin, qede yo şiir nuştib, şiir Îmam Şafîî. Yani maneyê ena ya, xerîb, xerîb çî nîyo. Yani yo xerîb filon memleket ra şu filon memleket, uca xerîbe oncen, esas xerîbe ena nîya. Yo merdim ege merg xu vîra kese, kefen xu vîra kese, esas o xerîb. Yo merdim ege, efendim, xerîb vun ina memleket xu ra şiyo, o xerîb nîyo, kom ilim ra, edeb ra biyo dûr, o xerîb esasen. Ina en minwal diyo şiiru. Îmam Şafîî tim alim şiiru yi ra çik von yani şair, yani hemen hemen şaire yi o, mufaqehe yi hemen hemen çî bena ina, yani wird kez ume zonayîş, hem şair hem mufaqih. Hem feqîh, hem feqîh, hem muhaddis ve hem usulü, hem şair, tabi matematik îtyadik, yani xeberê yi ayin ra esta. Îta yuna nuqta ez wazan sor vindir. Bu alimon, alimon pîlon, yani Şafîî bin, Caferî bin, Hanefî bin, Malikî bin. Inin, yani tay ma vat, eger şima vatê ma ra daha rind yo vate dîse, ay bîryen. Îzik yo vate eger vînse, ay xo ca verden daha. En, hem Ebu Hanife, yani en vatî. Êr meselen bînate Müslümanun id. Ya qunut duası, duayê qunut, yo surî duayê meselen est. Vun qunutê Şafiyon, qunutê Hanefiyon. Ya çi de en qede yani, en qede yo garip yo çi bin. Ya dua Allahümme iyyake na'budu ve leke nusalli, tuyun gore vaten, tuyun vaten ana aslan sura wa yani. Mana veya Allahümme ehdini fi men hedeyt, ya ayezik bun, ayezik bun, ayezik bun. Çini ene Şafiiya, ene Hanefiya, ene Hanbeliya, ene Malikiya, o qede tawê bin. Yani dua dua wa. Piyore yine yani her yo, ne Şafii ene wunan, ne Hanefi ene wunan, ne Maliki ene wunan. Halbuki ayik bad yena ome bi nomê yena, yani en taassub viraşt. Yani ena baxçe ma wa. Ya yê vun, vun şima kunca yo rinde dîse aye bîren. Ya ena baxça, piyore baxçun çu rind hote. Belki aya yo, yuna çu daha rind, aya yuna çu daha rind. Ke ez ger aye nîr. Yani en baxça paket yaklaşım ma bunda. En musibet ma wa gird êr ena wa. Ez Hanefiya, Hanefi'nin ena aslan çin ya. Çin ya se tamam. Ama eşin haş e ben Hanefi, o bin nizon ki efendim gün tira yana, yani ben Şafii, en gure çini. Eger yo ca yo fetwa esta ve min rahatê virazena, aqıl mantık ay kabul kese, Hanefi vata, Caferi vata, Şafii vata, Yanî eger ez eyn pîyornî mujtehîd qebul ken, ma vûn enî pîyor îmom, enî pîl, alim pîl, o zaman ena duayê Şafîî ya, ena duayê Henefî, en gure çinê yanî. Enî şey yen en qede tawê nike, mêrik yanî Şafîî şin ser qebrê Henefî qey xatirî wa, yanî aya fetwê xwu ra vazgeç bin, vûn ez a nimaj ken, wella yî îte görüşî îte hurmetî wa, ez sunnet zaten, qunut wendiş sunnet. Ama îna en duayê bar kerdiş, qunut bar, yona mîsala şima bi. Şafîî Caferî wextî yanî nimaj kên, ver nimaj, وجهت وجهي للذي فطر السماوات. Yanî en ayet vûnî. Henefî mesela سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك ayê vûnî. Ya ayezek bûn, ayezek bûn, ayezek bûn, pîyorê yî weş çî rind. Yanî en qede daha zaf mesela en Îslam bi nûmê dîn a, bi nûmê dua wa, bi nûmê yanî desmaj girotiş qeyde wa ma ha bîre, însanûn yo bînû ra fînên dûr ve enên ena fir mezhebûn ir kên mal. Ya ê îmamûn en qede tawê nivat. Îmamûn vat, eger şima vatê ma ra daha rind yo vate dîse ay bîre. Ay ma bêrdin kişt. Buyurun. Süleyman abi, evet. Ahmet abi, ma yona çekû tu ra persên ama en bînate di kekê Süleyman, kekê Süleyman o çî tu, mesajê tu Nihat Kaya vûn, vûn Süleyman Hoca'nın diğeri, yani o bestesi bizi acılara boğdurdu. Tirkî çî Zazakî vaj, qij vûn dayê, ma şuer cenet id mird non buer. Yanî, yo, şima zûn o yo anekdot ib, qij persen dadî xwu ra vûn, vûn, en muhacirî, en muhacir, en bînate şima zûnî, dinya dewlet gulaş kên, herb kên, o en bînate feqîr fuqare perîşûn ben. Qic vêşûn monên, cinî bîye qicû monên, şehîr şîyên we, adir kuên kîyo, o feqîrê virazîyena, qic demek ki dadîyê xwu ra vaj, dayê, vat, ma şi cenet id uca ma xwu rê mird non buer. Îna yo, ma he îna yo dinya d, o korona ome ma bî aya. Çi sebeb ra? Yanî, en sebeb ra. Eg yo dinya d mird zaf wên, o semed barê xwu, barê mird, zengîno, barê mustekbîro zaf kuena, o feqîro çîk nikuen. Feqîr vêşûn monên, vêşûnê ver mirên, o zengînî zî mirdê ver mirên. Aya dinya îşte qiyûmet. Yanî qiyûmet aya, o en wext yo qiyûmet esasen. Kekê Süleyman, semed ena mesaj ma xaseten tu rê teşekkür kên. Yona bestê xwu ti ma rê vaj, ma gueştarî bikir. Ez şima ra çi vaj, şarj mi ho qedîyan, wa xeberê şima pê bibo. Tamam. Tamam. Ya, aya çi? Aya korona mi par nişt. Mesela mi newe nênişta, wa Nihat Hoca bizon. Eke ez şîîr yê bizon. Aya mi di çekû va, aslında mi punc çekû nişt. Şîîr yê bûn Zazakî, hem Tirkî nişta hem Zazakî nişta. Wazên Zazakî şîîr yê bûn. Sarê dinya pê korona kot bela. Kum id bin yinir nîwûnên sela. Tersê mêrg ver her kes pêr xwu qefelno, en îllet pîs çîn dinya ra kerd vila. Ina senî yo nîweşî girûn a, nî pê perûn, nî pê îlaç vêrena. Yo sewil qij ma hewalê Humê kerd. Dusa bedên ma wa ina zalim korona. Koronavîrusî, pardon, yo sabî qij ho vûn dayê vêşûn a. Ma şi cennet, uca destxwir nûn wena. Heq in sabî ma ra ho yen guretiş, ma helal id, ti ra uzur wazena. Fanî dinya ha pê zulum gerena. Înke heq mazlumun ha ma ra gena. Heq in sabîn ma ra ho yen guretiş, ma helal id, ti ra uzur wazena. Ey wext dayê in çi îllet kot ma gun. Dermûn in derd çin yo, doktor ma ra vûn. Ti yardim bik, ti şîfa bid, ya Rabbî, wahar bîye waharun, ti yê ma tu zun. Ertuğrul vun, hem nusena hem vuna. Semed in derd tu ra şîfa wazena. Ina pîsî ma ser werad îlahî, koronavirüsü dusa ma guna. Bu beş altı kıtadır. Ma otir vaj, ma tirkî vaj, ay binate ma sîyer ken, beka yin Zazakî nizun çentên. Bu altı kıtadır. Aslında ben biraz şaşırdım da gözlüklerin numarası biraz şey olmuş. Gözlerin numarası ilerledikçe gözlük numarası da küçülüyor tabii. Arkadaşlar kusuruma bakmasın. Böyle bir altı kıtalık bir şey yazmıştım geçen sene. Daha bu sene de değil. İnşallah onu zamanla daha da düzenleriz böyle. Çünkü ben bazen eksikleri gördüğüm zaman düzenliyorum. Ben bu arada hepinize teşekkür ediyorum. Bizi izleyen tüm seyircilere, tüm dostlara sonsuz teşekkürler, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Bu arada da yeni yayın dönemimiz diyelim, hayırlı uğurlu olsun. Eğer yayından düşersem de kimse kusura bakmasın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Düşmezsin, düşmezsin, ayaktasın. Teşekkür ederiz. Eyvallah, sağ ol. Şair Ahmet Çiçek. Kerem bikir. Çimun ser ez Süleyman Hoca ra inê persik ma siba çend şin, inê mi ra vac. Nasip bise herhalde saat 9 nîme. Tamam. Ez şima rê şiîr dayê bon. Dayê ma pîyorin herhalde merdê. Mi nizdî ra dayê xwu kêvîn. Allah cê pîyorin cennet ik. Inê dayê nêweş wa qîmet dayê xwu bizun. Çunkî cê dadî ço nişken dek. Yanî dinya dingî ben. Ez şima rê şiîr dadî bon. Dayêm roşnê çimûn min a, dayêm axirêt îmûn min a, dayêm dinya zerrê min a, dayê hesrê çimûn min a. Dayêm zerrê hûnî di venik a, dayê gêrm umûnî di wenik a, dayê sêr sê borûn peltenik a, zerrê dayêm sê pûy şenik a. Heq day dinya di nîwîyen, rîyê gulver tim merwîyen. Cehdê mi tim şin hêt daya, cê deho sêr sarîya sêr çimûn a. Ina dinya pê tu rind a, ina dinya sê tu çin ya. Bî day ço nîmo dinya, pîyorê gûnû dayê sîna. Cennet ho bîn lingûn daya, sêr sibê ra heto şuha paya. Nûn da ma lete yêr nîheya, pîzvêşnayê dinya daya, dayêm roşnê çimûn min a, dayêm axirêt îmûn min a. Eyvallah, saat baş. Ahmet, eyvallah. Ahmet abi, mira. He, hocam. Bîya dayk ço nûmo dinya, bîya bayk umo dinya, ama bîya dayk ço nûmo dinya. Aynen. Aynen doğru vallahi. Bîya bayk ço nûmo dinya. Hazreti Îsa bîya bayk, ama bîya dayk ço nûmo dinya. Ama bun Hazreti Îsa, Hazreti Îsa bîya babî umo dinya. İşte bîya babî, ma bîya babî. Hazreti Adem bîya dadî û babî umo dinya. O îstîsna ma ki, ma va bîya babî, bîya dadî ne. Hawa û Adem pîya virazîye. Pîya virazîye. Wi çin o se ya ez aya wa. Senî virazîye, Allahu Teala vun pê dest xwu mi viraşt. En pê dest xwu senî viraşt, 40 ruej en xamur yin senî alawit, o senî ruh xwu ra do ci, yo ruej ma înşallah ay ser xeber don. Ahmet bira, Homa rehme xwu da tu pîyorê meytu, ma pîyorin ku. Ay dadî ke weş, Homa sihet, afiyet, emir derg bid ci înşallah. Hocam, tu müsaade kenî, ene korona ma, korona ma vatê de îna yo çend aşm yena şina, îna ma şîîr nişt uca mend, feqet en şîîr hama, hama demek ki gereka bûn. O şîîr korona ez îtya bûn, en bernamo Zazakî yo, ma bine şîîr îz mîyonik. Bira bîye gueştarî bikir. Korona ra îbret biger. Ti her çî ra big yo fikir, korona ra îbret biger. Tim duê mazlumu biger, çare pêr zalimu meger. Ti en vatê mi hol deger, korona ra îbret biger. Gueştarî bik, Keke Silêman, tu va ez ken, tu abla Narîn vist. Ez bombu şima ver rama. Ez yo tu va ez keno program ra û ver tu ko. Îbret bîyer. Pardon. Dewam bike, dewam. Belê. Evet, dewam bike. Ez yo tuta 7 serre ya, pîze vêşûn bîçare ya, însûnate îna nîya, korona ra îbret bîger. Dadîyo babî mi kişyê, gunê wirdîn erdid rişyê, zerrê şima ma rê nivêşê, korona ra îbret bîger. Ma bî muhacîr, bî vila, bermî ma şi arşî ala, zalimo ard ma ser bela, korona ra îbret bîger. Dinya bî teng, çoyir nivet, her ca talon kerd, sîlah ruet. Homey ena niweşî vet, korona ra îbret bîger. Şima mîr kerd teng en welat, welat bi tarî zulumat, en virus şima rê bi cellat, korona ra îbret bîger. Korona vet yo zelzele, kot mîn însun yo welwele, vîrus bî sankî tertele, korona ra îbret bîger. Çîn id vejîyaya korona, şima va hêt ma ra nîna. Ha yena, gun şima zî gena, korona ra îbret bîger. Şima merg varna sêr ma ra, merg bi yo vîrus agêra, sankî von ez yo gungêr a, korona ra îbret bîger. Ruejêk niweşî vejyena, Heq pîyorin şima ra gena, Heq ma erdid niverdena, korona ra îbret bîger. Şima sîlah viraşto ruet, pê sîlaho gun ma guret. Wa vîrus şima rê bib îbret, korona ra îbret bîger. Înson dinya talon kerd werd, însonatê rî erdod merd, gunê qijo sipito berd, korona ra îbret bîger. Allah ho şima îqaz ken, hem îna ken, hem înaz ken, pê yo vîrus ho înfaz ken, korona ra îbret bîger. Feqîr von, vatê mi bimus, Homey şirawit en vîrus, gueçê zalimû ra medus, korona ra îbret bîger. Sêda, ma îna yo bînate viste şîîr, Îmam Şafî, mewzû ma Îmam Şafî yo, Allah rehme xo pê ko. Alim mezhebî kom se alim pîyorin ê. Yanî Îmam Şafî tena îmam alim Şafîyo nîyo. Îmam Azam alim, ama alim go tena alim Henefîyo tena nîyo. Îmam Malik, îmam ay bîn pîyor. Yanî en pîyor muşterek alim ma yê. Mezhebî çi ben wa bib. Alim, alim Îmam Cafer, mezhebî Caferî yo, alim ma o. Neslê Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem, yanî en tabî, en nesla peyin yo zon, alim merdim ay zonayê zonî. Hocam Îmam Şafî ra wazen wa Henefî, wazen wa Şafî, wazen wa Malikî, wazen wa Henbelî. Heyatî ra çi ders ma biger? Hem pê şîîro ti ma çî bik, hem zî pê nukte, pê teferruat ma gueştarî bikir. En sual mi pey, înşallah. O çî êr ma rê muhîm, ez heyat mesela Îmam Malik ra yo mîsal bid. Mansur Ed-Dawaniqî, pîl, yanî çîyon ib, yanî hukmat ib, reîs hukmat ib, ve Mensur ed-Dewaniqî wi bi sebeb ki Îmam Ebu Henîfe ome kiştiş, Îmam Cafer Sadiq ome kiştiş, zemon Ebbasîyon id. In waşt, meselen, kitab çi? Kitab Malik el Muwatta ve esken dewlet doktrînî, pîyorê dewlet ve sadece her ca en fiqh ib. Îmam Malik va kesinlikle ez ine qebul niken, in gureti nikin. Yanî alim zafî niva têna, îşte ene mi, vatê mi eno, tamam. Yona bîn mesela eger rizê Homay tê çinî bî se, vaten en fırsat, en fırsat, tamam, Muwatta Malik, yanî bîn dewlet, mesela dîn, dewlet kitabî, her ca Malikî mezheb, Malikî görüş, ne va ene kesinlikle ez ne razî ya, ne qebul ken. Ebu Henîfe ra va, rahmetullahi aleyh, va ti in derson hend dûn, hend dûn la ti qey ninisên? Va ez tersen ez ênî binis, bajî min a pê hukmat ênî qarşî qijûn peyxamber in vatê mi bişuxul. Yanî ma alternatîf yin kir. Ay ra va ez ninisen. Ama heqîqeten badî ya toyn ome bi nomê Ebu Henîfe ya, yanî ome hukmat yi qazîye qebul nike, ama yin qazîye qebul ke, ome bî kot bî alternatîf. O çî ma çî ra gên yanî? Qur'on tabî ki mihwer ib, yanî her muslimon hêvêr gera bi Qur'ana, bi emela, yanî merdim vatê yo verên va, bi Qur'ana ti bên berz, bi emela, yanî ti bên pak, efendim, bi fiqha ti bên zonaye, degêr ti bên zîyad. Inin gera ma bizun, ama in qewlu qedîm, qewlu cedîd zaf çîyon dun ma musnayîş ki, yanî heyat daîma ho degiş bin, ve en heyatik ho degiş bin, ayê gore gera ma aqil xu daîma bişuxun, yanî fetwun newe, efendim mesela, îcad bike, dîn id tun çî ê sabit, ay degiş nibin. Nimaj ponc wext, ponc wext, ew hin degiş nibin. Ama sosyal heyat id, şelik id, yanî heyat şelik id, heyat îctîmaî id, heyat ekonomî id, heyat sîyaset id zaf çî degiş bên. Ay gore mar fetwê newe lazim. Ma vaj her çî wele Şafîî hal kyo, eger her çî vatê Şafîî daîma veya Henefî veya ê bîn pîyorê zaman ve mekanûnê geçer îtibar bin se, muteber bin se, Şafîî 10 serrî fetwê xwu nimoyo degiş nikerdên. Ha, êr eger Şafîî weş bin mar êr Şafîî lazim, êr Henefî lazim, êr Caferî lazim, yanî usul gore hereket bikir, o ilmi metodolojî, o usulul fiqh, o çuk êr mar lazim, usulul fiqh Şafîî yo, ma ay ra beşk îstîfade bikir, him kelam id, him fiqh id, heqîqeten êr vernîyê gencûn ma, vernîyê însanûn omeya girotiş. Zaf mesele est, ma yanî kot yo rar vernîyê yi ha girote, her kes vun çözüm, çözüm, yanî çare, çare, e vun Şafîî Henefî zemun xwu di meselê xwu hal ki. Enê zî ki ma gera bizun, bînatê ma û Şafîî û Henefî û Henbelî 1200 serr zemun vîyort. En 1200 serr id, 1200 gering zaf çî degiş bî. Aye ra Rîsale Îmam Şafîî wextê medreson id bîyor wendiş, aqil ma bid hereket kerdiş ve bi delîl, bi ayet, bi hedîs ve bi usul ma beşk, yanî fetwun newe vîn, meselêk newe vejin, in meselun ma beşk yo rar hal vîn. En çuk ma eşkên Îmam Şafîî ra îstîfade. Ay dîn id medreson id, yanî mesela Kurdistan id veya şun kitabî qey nîn wendiş. Yanî kitabon yê sadece yo Sîracul Wehaj wunen ew têna nîyo. Sîracul Wehaj o zemun ey Îmam Newewî veya ey bînon yin iz 1000 küsur ser cuwa ver ne o ticaret ticaret êr yo, ne muamelat muamelat êr yo, ne pake pake êr a, ne awk mawkêk behs kên. Yanî zaf sera ay 80 90 pê ayna hin êr emel nibin. Ti gera êr yo fiqh newe, fiqh dînamîk, fiqh canlî vejî ki, ha, o fiqh canlî di Rîsale mar yardim kön. Tabî ki o behşik, o bölümik degiş bin. Ama ayik sabit, sabit. Yanî nimaj o, aşmê rojî o, roje sinîgin, ay degiş nibên, îbadet degiş nibên. Ama muamelat id zaf çî degiş bên. O ez wazen yo şêreyî bon, pê şêreyî wa ma biqefen. Ama ana şêre zaf nukte muhim est, yanî hem het qeder ya, hem het inne me'al usri yusra, yanî kêf o veya bela o, musîbet o, tim degiş nibin, însun gera sabir ve metanet tê bib. En nukte Îmam Şafîî îta ena şêrê xwu Yanî îşaretun. دع الأيام تفعل ما تشاء وطب نفسك إذا حكم القضاء. Ca verd, ruej sekin wa bikir. Yanî ruej, zemun, dewran sekin wa bikir. Zaf gueş pa mekur. وطب نفسك إذا حكم القضاء. Yanî nefs xu hol tepîyeş, wext yanî qeder, yanî yo hukum da, yo cilwe ume, yo hadîse bise, lez xu vîn mekir. ولا تجزع لأحداث الليالي فما لحوادث الدنيا بقاء. Yanî şo ruej zaf hadîse vejên, ama semed inya zaf feryad û fîxan mekir, zaf menal. تجزع yanî menal Zazakî. فما لحوادث الدنيا بقاء. Hadîse ena dinya daîmî nî, yanî êr yo tengune esta, siba herayî esta. إن مع العسر يسرا. وكن رجلا على الأهوال جلدا وشيمتك السماحة والوفاء. Yanî wextig ters virazîya cumyerd ib, metîn ib. Yanî melerz ve er megin. وشيمتك السماحة والوفاء. Karakter tu wa afkerdiş ib o, wa wefakar ib. Yanî wefa. Mewlana Celaleddîn iz vatên wextig sond wênden, yanî vefa ehlinin vefakarlığına yemin olsun. Yanî ez sond wunen bi sond wefakarê ehlê wefa. Yanî heqîqeten, المؤمن وفي. Yanî mu'min ehlî wefa o. Eger yoyî di ombazê kese, ombazê xwu di ombaz. Eger söz dase, söz xwu di söz ve hereket xwu, davranış xwu, yanî xîyanetê mu'minî di nibena. وإن كثرت عيوبك في البرايا وسرك أن يكون لها غطاء. Eger bînatê însonon eyb tu bî zaf, xetê tu bî zaf ve tu wazên en xeton xwu, en xeton xwu vîn kir. Yo çî bon ji, pê çine ti îşkên xetê xwu vîn kir. تستر بسخاء فكل عيب يغطيه كما قيل السخاء. Cumyerdî, dest akerdiş, dest akerdebîyayîş zaf xeton kön vîn. O qedeg yon vatiş vun, Ereb vun, sexa, yanî xeton kena vîn. Eger ti ehl kerem ib, ti ehl sexawet ib, xetê qicik iz tu ra bîse o sexawet bi xetê tu o eybun, yanî kön vîn. ولا تري للأعادي قط ذلا فإن شماتة الأعداء بلاء. Vera duşmenun xwu çirê sarê xwu war meya, çirê zillet ra memecn. O çî Îmam Husên va, هيهات منا الذلة, zillet ma ra dûr o, wiz vun. Çirê zillet ra memecn, çun vatowo şematê duşmenun yo belawko pîl. Kirmoncî çi vun? Gotinê duşmen ji ezabê qebr zortir e. Ew xeberdana dujmin ji ezabê qebr zortir e. Yanî vatê duşmenon ezab qebr ra daha zor. ولا ترج سماحة من بخيل فما في النار للظمآن ماء. Yo merdimik bexîl, yo merdimik çikuz, ma vun çikuz, yanî destî teng, ay ra vun yo holê mepaw, ay ra yo musamaha mepaw. Sinig yanî ti adir ra ok paw, yo têşon adir ra ok paw, mumkin nîyo. Yo însano çikuz ay ra zik, yanî yo holê, yo musamaha ti nişkên bipaw. ورزقك ليس ينقصه التأني وليس يزيد في الرزق العناء. Yanî ti yine yavaş yavaş hereket kin, rizq xwu dima şin, ti zaf ecele nikin. Yanî yavaş hereketiş tu, in rizq tu kêm nikin, zaf ecele wo, hers o, tamakare wo, inî zik inî vun îna, Erebî, inî zik rizq tu ziyad nikin. Tabî xebat bikir, ama nîya îna xwu bikişt, nîya zik tembele bikir. Rar mîyonî. ولا حزن يدوم ولا سرور ولا بؤس عليك ولا رخاء. Nîya qehr daîma dewam kön, nîya kêfweşbîyayîş, nîya tengone, nîya heraye. Rê rê înson destî teng, rê rê hera. إن مع العسر يسرا. Rê rê înson kêfweş, rê rê înson mukedder, qehrbîyayo, yanî xemgîn. Nîya ene daîmî, nîya ew daîmî. إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء. Ama eger ti qenaetkar se, qelb tu qelbeko qenaetkar se, tu wo awge pîyorê dinya ene yi wa şima yoy. Ferq çin yo. القناعة كنز لا يفنى. من قنع عز ومن طمع ذل. Peyxamber vat, kum qenaet bikir se ben ezîz, kum tumakare bikir se ben zelîl. ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء. Wexto yanî hîn merg ûme heyat ma, kot meydûn heyat ma, wele nê erd ma muhafîze kön, nê asmûn. وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء. Erd hera wo, ama wextê qeza û qeder ûme se, erd û asmîn mar bin teng. In yo rîwayetê zot, yanî إذا جاء القضاء ضاق الفضاء. دع الأيام تغدر كل حين فما يغني عن الموت دواء. Ay ra zaf gueş pa mekir. Zemon dewran çi xidarê kin wa bikir, îlac vera merg çin yo. Peynî ma mirên. Ay ra mumin ehlî sabir, ehlî metanet, ehlî wefa û ehlî sexaw. Çar özellik, çar xususîyet ina şîîrê xwu d von. Yanî hirs tê çin yo, o xebatox, ama hirs û ecele nikin, wefa ehlî yo ve ay dîniz, yanî metîn û hadise madise vera, yanî sey yo dara çöl id omeya ruenayîş ve bîya gird, firtina daîma in heta o heta wi kön, yanî qayîm kön pît. Însan mumin iz gera hadisun vera, musîbetun vera daîma pît ib, qayîm ib û nîya surur, nîya tengone, nîya herayê, nîya keyfweşê, nîya qehrbîyayîş daîmî nîyo. Inî, yanî het yo, se di het yo perîyê ve di het yo madalyayê. Tamam? Veng tu honîn, veng tu birîyo. Ez mîkrofon qefende. Va temaşekarûn ma pîyorûn rê teşekkür kên. Ez etya pîyorûn vînen, nomoyîn ez etya tek tek ma çî nikên, nivûn. Ahmet Çiçek, tu dî binê vercû Îmam Şafî, şaîr, şîîrwend. Burhanettin Hoca. Erebkî wend. Ti Tirkî zaf şîîr tu nuşt. Înke tu hedre est, ti onên yo? Tu kum şîîr ma rê? Ez hocam. Yo wela Tirkî nîwunen. Ez qey Zazakî çan biwese, ez şima Zazakî qey. La ti onên ti qey nusên. Yo ez nîwunen. Şima binê ez yers ko, ey ra mi Tirkî nuşt, ez ê nuse. Ne, Tirkî binus. Wela en çar heb şiir peynî mi dî, ene şima, ene Süleyman abi. Dawê ma ena ya, ma von wa ço ırkçıtî nîye. Ma her kes, yanî o rer Homê di bo, heq di bo, min heq di bo, ma pîyorun ra hes kên. Neheq dadî babî ra ez birê ma, ma tira hes nikên. Feqet sunet vun, silayî rahîm ki gereka persi, akrabû xwu ki gereka warê pê bik, qom xwu ra ez ki gereka hes bikiri, enî zî, yanî ti nişkên qom, yanî qeder to, ti Zazey, ti îtya tey, îtya en memleketi, cîrûn tu filon kesî, yanî en qeder ma o, yanî ti vaj, ez nîya Zaza nîya Tirk a ti vaj. O wext ti qeder xwu rê îtîraz kenî, yanî ene gure wet aqilî yo. Ma irqçitî nikên, ma her kes ra hes kên, ma Tirkî şîîr onenî, Zazakî zonenî, Kurmancî zonên, Erebkî, Îngilîzkî. Înşallah nizdî ra şima Îngilîzkî yo şîîr onen înşallah. Mala Abdullah, qomperestê. Ena ma irqçîyê ma vin, ma qomperest nî. Qomperestê, belê. Ahmet Çiçek, mîkrofon o tu. Çimûn ser mi va, ez Tirkî yo dem denem bikir, de ez eşken binus, mi denemî kerd, ez ino hîn ben, ez hîn yê yê dun kişt. Ewne Zazakî dewam kerd. Çare wext mi çin, ez eşken binuse, xwu Zazakî nuse. In ez welat ra kot dûr, ino ma zî ma hê xerîbê cuyên, welat xwu terk ko, semed ey mi yo şîîr binê derg nuşt, ez şima rê ey barî. Wa hê Burhanettin Xoce rê şorine. Baş. Ez welat ra kot dûr. Mi gueliko mungê xwu rê. Dayê ez koto binî xêt. Zerrê mi, mi bîya dihêt. Ez welat ra kot dûr. Dayê ti tim kuena mi vîr. Mi ca verdê geg begarê, mi ca verdê deşt û warê, mi ca verdê hîngyo kuarê, ez welat ra koto dûr, dayê ti tim kuena mi vîr. Îtya ço mi sar nîken dest, xerîbê mîr yi bena duest, yi cîrû mi di wîyen yi duest, ez welat ra kot dûr, dayê ti tim kuena mi vîr. Xerîbê vîyert yona ser, amir vîyert sê lasêr û ser. Tue ra dûr ez dûyo çora ser. Ez welat ra koto dûr, dayê ti tim kuena mi vîr. Ti ha xeyalûn mi dayê, şew terîya ez ho ayê. Ez çend dêrd xwu vec hûnc tayê, ez welat ra kot dûr, dayê ti tim kuena mi vîr. Herro kerra şerîr bî zerd, ez xerîbêd ho ûncen derd. Ez wekê dest tu nîyo mi serd, ez welat ra kot dûr, dayê ti tim kuena mi vîr, welat tim kuen mi vîr. Nezma gurbet ser nuşt, xerîbê ser. Hona hefte, hona hefte ez şima rê nefer gurbet ser von. İnşallah, inşallah. Teşekkür ken şima. Nevzat Sarı, Nevzat Kılıç, Mehta, Fuat Açıklı, Şükrü Aktekin, İlhami Çağtekin, Hacı Genç, Abdülmelik Korkut Ata. Hocam, Abdülmelik Korkut Ata'yı haftaya davet edelim, unutmayalım inşallah. Olur, Ahmet Pamukçu, Rocan Lazer, Nihat Kaya. Nihat Kaya bizden kaçıyor. Onu nasıl bir gün programa davet edelim, onu da düşünelim yani. Yakala, yakala. Evet. Burhanettin, Mala Nihat yo biyar. Meverd bire. Çavuş Kelat, Hagazioğlu. Mayta ben de wa bir qenet yoracağım, ma bine vîn, yani ma bine, yani hasret ma wa teze. İbrahim Bukan, Ramazan Demir, Nusrettin Çılgasıt, Refik Gürçay, ay bînuz ma bumar binê, Said Said, Abdurrezzak Alp, İbrahim Çakmak, Şükrü Aktekin, Veysi Barulay, Yasir Koç, Abdülgaffar, Selahattin Bütün ve diğer dostlarımız bizi izleyen, isimlerini burada sayamayacağımız kadar dostlarımız bizi izliyor. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bizi, yani bu program sizinle ancak yapılabilir. Tek başımıza bu programı yapamayız. Ben yine Zazaca'ya döneceğim. Biz başta konuştuk, dedik arada bir Türkçe de konuşalım. Fakat biz birinci kanala attık mı ikinci kanalı unutuyoruz. Fakat bu şey, yani İmam Şafii hakkında söylediklerimizi, çok güzel şeyler söylendi. Bunları bir Türkçe programda da dillendirip diğer mezhep mensuplarına da, bilhassa da Türkiye'deki yani Hanefilere de, Caferilere de, Alevilere de Şafii'nin, İmam Şafii'nin kim olduğunu tanıtmaya kalkışsak herhalde faydası olur. Belki önümüzdeki günlerde bir Fikir Dünyası programımızda Şafii'yi yine Türkçe ele alalım inşallah. İnşallah. Hocam, Mahmut Ataş şairimiz, geçen Elazığ'da çayını içtik, bizi izliyor. Teşekkür ederiz. Aleykümselam. Xeyr ome, sarî çimû ser ome. Pê şîîr Za. En yo şîîr mi est, nomê yi Za o. Nomê şîîr Za o. Ez pê enî biqeyd. Buyurun. Dadîr lîr bi ma vûn za. Tut Zazû ra est, ti vûn Zaza. Kelîma heq her ca berz a, ti heq dima tim şu Zaza. Weş. Çira ma ra vacyo Zaza? Tay vûn Sasanî bîyo Zaza. Tay iz vûn za, za bîyo Zaza. Zaza naw welat ma Zaza. Laj xal ra ma vûn xalza. Laj em ra vacyen emza. Qic ap ra ez vac datza, deza, merdimatî hol bi Zaza. Ti lac wayê min ez warza, tut bire ra ez vac birarza, qelb çoy meşkin biger riza, Homa tu ra razî bi Zaza. Lac mîrî ra ma vun mîrza, yo vil ra ez ma vun kulbiza, qala tirş duestîr mîraz a, ti holo xwu rê duestik Zaza. Mala Abdullah. Belê. Bir kelîme tu dit, ma vun deza la. En deza şima Sîwun iz, şima ap ra vun dat. En kelîme deza têz şima teyîd kön. Ay şima daha îsabetli o. Ma nivun apza, ma vun deza, deza aslında datza. Deza, datza tadîyo bîyo deza, ha. Bîyo deza, yanî îtya dik vate Sîwun o ayik vun dat, ay yin daha îsabetli. Belê. Nomê waştîyê mi Naz a. Ya hem rind a hem fekbaz a. Ez eşq yê ra berengaz a, bîye gero pê eşq vaj Zaza. Sêr kueyûnd ez yo dyerbaz a, fîyekîyê darê mi guaz a, guazîyerê yê dilengaz a, bîye holi bena hol Zaza. Sîwon id dewa pîl Gaz a, Çolîg id dewa rind Az a, saya weş şîrina Miz a, dew ma zaf rind bizûn Zaza. Rojêk ti bî ber şî feza, wa tu d bib yo mulahaza. Qetîyen mevac ez ez a, Homey xwu vîra mek Zaza. Emir qedya, emir qedya, emir ma qedya yo lehza. Îxtîyarî ma rê sê payîz ya. Ti qey xeyr zaf bikir teqza, axret xwu vîra mek Zaza. Ez zaf niweş a, maraz a, gijik sipî û hêrdîş guez a. Sêr mi ra vîyêrt ez kuz a, îxtîyaror hurmet bik Zaza. Xayin nivon ez yo xwez a, von ez hol yo ombaz a. Wi peynî di vînen yo ceza, ra mek hîşar ib Zaza. Sayê payîz ra vaj payîza, aletê citêr engaz a, her ra virazîyena diyeza, ma peynî bîn şîn bîn her Zaza. Nome yo eşîr Tawz a, yo dewê ma zî Tawsilê Rîz ya. Nome ena aw lê diz a, ti sê aw ezîz ib Zaza. Yo birê ma vun ez Laz a, Çerkez iz vun ez Çerkez a. Ay bîn ra ez ma vun Abaza, holod biratî bik Zaza. En feqîr peynîd eşt îmza. Neheq ters ver tersa lerza, en şîîr in qede qedîyen. Belê. En iz ma in qede pîya ardib. Xoca ma şima rê teşekkür ken. Ahmet bira, tu şeref dayî ti ez teşekkür ken. En bo deza sarî vun, ap Kurmuncî, dat Zazakî ya vun. Reşta. Ap Kurmuncî ya, kelîme asilî. Belê, teşekkür. Yanî biyar ekran ve her kes bizonenê, enê zî yo zonayîş. Homa şima ra razî bi. Şewê şima xeyrin bo. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Oxir bi, sarî çimin ser, Homa zî ma silom ke, goşdarî ken, pêro selamet ken, şima rê teşekkür ken. Program şima tim rind, kêfweş. Em hîna rind ib, hîna weş ib. Hîna ma, Homa zî goşdarî ke, ez pêro silom hurmet ken. Şewê pêro weş ib. Amîn. Ma ez hurmet ken.